Bagenzi ba televiziyo yacu Home TV, ndetse tukaba tubahaye n'ikaze mu kiganiro cacu cy'uyu munsi. Ikiganiro cacu cy'uyu munsi naco nta kindi, ni Home Vibes. Nk'uko mubibona imbere ya kamera, muri kumwe na Iteka na Sitian. Home Vibes y'uno munsi tukaba turi kumwe na n'umustar akomeye cyane, avyitwaramwo neza kandi gose, ariko arazamuka. Nawe nta wundi, ni Nico. Turabaha ikaze, mudukurikirane. Niko, turabaramukije cyane, twongera tubaha n'ikaze kuri televiziyo yacu Home TV. Ego cyane, murakoze. Uraho, urameze neza? Ndashima ni ukuri ko Imana kose yabigombye no munsi. Umbabarire mbanze nakubwiye ko uberewe kandi cyane. Asante sana. Okay Niko, nkuko ari ikiganiro dushaka tumanze tuganire, ariko ntitwoganira tutazinanye cyane. Ego. Niko, amazina yawe wahawe n'abavyeyi nayahe? Niko abahehe? Niko yarize? Sinzi ko ushobora kunyishura kuri iyo. Ego. Muri make numva ngo Niko, reka nanje mvuge ati Niko. Umbure si Niko, ngira ntiwashatse kurangiza, ni Nikon. Okay. Ego. Niko. Nikon, novuga ko mva mu Carama. Nkaba ndi umuririmbyi w'Umurundi. Ego, nkavuga ko narangije amashuri y'intango. Ego cane. Hari ikindi wambajije kirenga? Ego, ndashaka kumenya amazina y'abavyeyi yose. Aho amazina y'abavyeyi ni Nkeshimana Calixte. Calixte. Ego. Okay, Calixte. Ndakwita Calixte cyane Nikon rya. Nikon. Niryo ukunda cyane. Oh, nicyo ryatumye nshika. Okay, voilà. Hama ndakeneye kumenya kubera iki Nikon utiyise Calixte nyene. Bo, izina ryose umuntu aryita hari impamvu. Ego, afise ico ashaka ko rizamushikanako. Nk'ubu hamwe no kubaza izina ryawe, mbwira ko witwa nde? Jewe nitwa Nancy. Nancy. Nancy mu Kirundi ciza ari kuvuga iki? Nancy mu Kirundi ciza. Nta kivyo tubaza kubivuga. Oh, ndashaka juste ndashaka kumenya igituma ukoresha Nikon mu izina ry'igistar. Nikon ni kubw'umuziki wanje nkora. Impamvu rero nishwe Nikon simushobora kuyigusigurira, kuko izina ry'umuntu novuga ko ntirisaba insiguro cane. Ego. Ico wewe witaho niko uba wumva yuko uryita, bifise ico rishingiyeko, kuko na Nancy nawe kira ko naniyedeje. Okay, oya, ndashaka kumenya rishingiye ku kinyene. Rishingiye ku bikorwa byiza kandi byakazoza. Cyane byiza vraiment, kuko uratesa n'indirimbo yawe Bahomora iratesa kandi gose. Yego cane. Vraiment wubahwe. Iri mu ndirimbo nkunda kuraba kenshi, n'ubu umenga noguma nkurikirana. Oya, ndagusavye ntize akanya gusa tubanze tuganire. Ni sawa. Hama Nikon, tugiye kuri carrière yawe y'umuziki, ese umuziki kuri Nikon ni iki? Umuziki kuri Nikon n'akazi. N'akazi. Yego, kandi gakomeye cane gose. Okay, Nikon akora umuziki nk'akazi, ntakora umuziki kugira yubake izina? Bo, Nikon akora umuziki nk'akazi, kuko akazi ni ikintu ukora kugira ngo abantu bakumenye. Urumva no kubaka izina birimo. Oh wow, okay. C'est bon. Hama Nikon, muri carrière yawe y'umuziki nyene watanguye ryari? Hama aho watanguriye naho ubona ugeze ubu, ubona hariho évolution canke hariho gusubira inyuma? Muri carrière yanje y'umuziki novuga ko sindi uwa kera cane, ahubwo ndi uwa kubu, kuko natanguye mu mwaka w'2020. Niho natanguye kuririmba, niho natanguye no gusohorera indirimbo yanje ya mbere. Okay, Nikon yikorera ku giti ciwe canke Nikon arafise management? Novuga ko imbere y'uko umuntu akora ku giti c'abandi, aba yatanguye gukora ku giti ciwiwe. Hama ico giti ciwiwe kimaze kwama ivyamwa bibiri canke bitatu, abantu bakiga uburyo bashobora guhimba ibomba aho hafi izoguma ari ikivomera buri munsi, haba muci canke mu mvura, kugira came ivyamwa vyinshi. Cane. Muri make ndafise abandi ku ruhande baba bamvomerera ivyiyumviro, bamvomerera aho ngomba gucika intege, bigatuma nkomeza. Si ku giti ciwanje nkora. Voilà, okay. Nikon, ushaka kugera hehe mu bisanzwe? Wowe umuziki wawe ukora kugira ushike kuki? Bo, biragoye cyane umuntu gusigura ngo nshaka gukora ikintu kugira ngo nshike kuri iki kintu, ariko tugerageje gusigura, nabikubwiye, umuntu wese akora ikintu hari impamvu, ukavuga uti ndashaka ko hari aho kinkura naho kinshikana, bivanye na target we watanguranye. Yeah. Okay, uriko ukora iki bivanye naho ushaka kigukura canke naho gishaka kukikugeza? Ni iki kintu uriko urakora wumva ati aha akweri kigira kihankure kinshikana aho nshaka? Ikintu ca mbere ndiko ndakora, novuga ko ari ibikorwa vyiza ngomba gukora nkurikiranya. Ntashobora gukora ngo nakoze uno munsi, muzosubire gukora mu bindi bihe ntazi. Ndi ku kazi. Iyo mvuze ko ndi ku kazi, ni ikintu nkora uno munsi, ejo nkakurikiza ikindi. Ikintu nkora uno munsi, ejo nkakurikiza ikindi, bigatuma rya terambere nshaka canke bimwe nifuza kugerako ndabishirako vyoroshe. N'akazi niko navuga ko ndiko nkora cane muri ino minsi ku muziki wanje. Okay, Imana ikuja imbere. Hama Nikon, bon, ntawoza kuvuga akazoza, ivyakubu tutarabivuga. Kuri iyi ndirimbo yawe iratesa kandi cyane, vraiment congratulation, wayikoze neza, iratesa. Aka design keza nyene, wari wambaye neza kandi cyane. Ego, vraiment cyane, wari uberewe kandi gose. Hama Nikon, ndakeneye kumenya irya design y'indobo wayiyumviriye gute? Design y'indobo, bo novuga ko iyo turi mu kintu c'umuziki canke ca industry, turafashwa cane na nico bita creation, kuko mu buzima bwose udafise creation unyaruka kugwa hakiri kare, urananirwa, kuko uca usanga uri guca aho abandi baciye, ukora ibyo nyinaka yakoze. Ariko mu gihe ufise creation, bigutuma abantu bakubona nka mushasha, ibikorwa vyawe bibona nka bishasha ntawe wenyene, kuko bakoze ntawe wenyene. Rero ni creation, nagiye ahantu ndiyumvira n'umuntu umwe, babiri, batatu, na director yamfashije kugira ngo nkore ino clip. Turumviriza indirimbo, tumaze kumviriza indirimbo, turonka kirya kibanza ca mbere mubona, turonka kirya kibanza ca kabiri mubona, turonka kirya ca gatatu, ndetse n'ica kane arico c'indobo. Turavuga duti iyi tegerezwa kujamwo indobo, dushinga ibintu biduga nk'uko, kandi apana ibiti, ahubwo tukarushinga indobo, kuko umuntu wese azobona ati no dépense yari yoroshe kuboneka. Ego, vraiment, kuko nabonye ko harimo amahera menshi cyane bivanye n'indobo wakoresheje. Ego, byaranangoye cane kuronka. Kuronka, kugura. Bose naguze, navuga ko nakotesheje, ubundi nozigura canke ngenda kuzivomera. Ukazozikoresha n'ikindi kintu peut-être. Nk'igiki? Muhira ntukoresha indobo? Sinkora ku munyenyeri w'amavuta. Ntumesa? Jewe none nomesa? Okay Nikon, tutatevye cyane, irya ndirimbo yawe narumva, naragerageje kuyumviriza, iraryoshe, ariko ndakeneye usigurire just harya hantu wavuze ngo technology. Irya technology washatse kuvuga iki? Bo techno et technology ni icigwa no kw'ishure biga. Nimba ntihenze, ndazi mushobora kuba mwiga canke mwararangiye. Muri technology mwize iki? Muri technology, bon, hariho kuko nize système jewe fondamentale. Muga techno mwarayiga? Ah, technology harimo ibintu byinshi, tukaba harimo, bon, technology yari ivanze ibintu byinshi, yani système fondamentale, physique, ibintu byinshi byari bivanze. Rero novuga ngo twarizemo ibintu bya physique, ama neutre, phase, ibintu byinshi, tukigamo n'ama partie y'ibiti, ama tronc, ibintu nk'ibyo. Ego cane. Uransiguriye nubwo utagejeje aho nashaka. Iyi televiziyo kugira ngo ibe hano ni technology, ahantu nicaye kugira ngo habe hano ni technology, buri kintu cyose ubona hano ni technology. Nyene shaka just muri rya ndirimbo, technology yari hehe? Niho ndiko ndaja. Technology ahantu yari ni ku bigeme b'ino munsi, kuko ndibona nashatse kuvuga ko cane ndavuga ati technology. Agafoto barapostinga, natwe tukarayikinga kandi tugafollowinga. Okay, niyo technology rero washatse kuvuga. Ego, kuko umwigeme arashobora kuja ahantu, bavyita muri photoshoot, ewana igisuso yakubise fresh, itako rimeze fresh. Technology nyene. Agapostinga. Natwe yamara gupostinga, turi ku mwanya tuba twamufollowinze direct. Aro, mambo sister, uko poa, uko fresh? Naitwa Nikon, bande? Okay, tumenyana. Ego, tumenyana, tubonana, twoyaga. Ibikurikira ntumbaze. Urumva iyo byahereye. Yego, ni ya technology nyene. Okay, ndamutahuye kandi gose. Uriko urantegera? Rero muri rya technology hashobora kuvamo ikibi canke iciza, kuko nanje sinzi impamvu itumye menyana n'urya mwigeme, kuko yampabuye. Amaze kumpabura, gase ndamurondeye kubw'umugambi, ahubwo n'ibijya bintu nkurikiye nanje ndamwereka yuko Ah, technology rero yubahwe, technology igume yevuriwa, yubahwe. Igume yevuriwa, hama abo yevuriwamwo bamenya uko bashobora kuyitwara, kuko urashobora kuba muri technology ikakwicira carrière yawe canke ikazoza. Canke ikakuduza. Nko kubigeme none gashahu ehe, urafashe telefone ifoto pa, none waravye ko uyifotoje kwanza wikwije. Nta bantu ugiye kugwisha. Ni ya tekinoloji nyene ndiko ndavuga ko iriko irevura, uca usanga nyene ibintu twarataye umuco iki. Abigeme bamwe bamwe bashaka kuba babahumura. Hey, okay. Hama Nikon, uriko dutegurira iki bishasha inyuma ya Bahumura? Ni ibihe bikorwa biri inyuma yayo? Inyuma y'Abahumura ndiko ntegura ibikorwa bishasha. Ni indirimbo kandi nyene vuba igiye gukurikira gusohoka. Abatarakora s'abonner cyangwa subscribe, bagende kwa Nikon the Fire bakore subscribe kugira ngo igikorwa kizokurikira Abahumura, sinzi ngo cyitwa gute, ntibazi ngo cyitwa gute, baze bavuge bati tubaye aba mbere kukibona. Ni vuba cyane, ndarekura, ndazanye. Muganizere nyene ko na video uzogira ko nyene Jewe kure. Sinshobora gusohora audio gusa. Na video ni direct, biba biri kumwe. Okay. Hama Nikon, kuko abasitari benshi barakunda gukorana n'abandi basitari, ni uwuhe musitari wumva ukeneye dans collabo, hamwe wumva uyibuze vraiment wubabara kandi cane? Ndakunda kubaza aho nyene, hano mu gihugu canke hanze y'igihugu? Bon, haba mu gihugu canke hanze y'igihugu, kuko twizera ko mutera muja imbere. Urashobora kuba hari uwo ushaka hano canke n'uwo wipfuza hanze y'igihugu, bose ni sawa gose. Mpere hanze y'igihugu. Ndoshobora kuvuga ko ndafise idoto ya collabo yo kuzokorana na Harmonize. Harmonize. Imana ntiyampezagira tugahura akiri ku mwanya. Amen. Kuko umuntu birashika ntaba akiri ku mwanya, usanga wageze ko Imana igushoboza uburyo bwo gukorana nawe atakiri ku mwanya. Imana ifashe ibyo nshobotse gukorana nawe akiri ku mwanya. Yego. Aha mu Burundi nta n'umwe ushaka? Bo hano mu Burundi barahari kandi benshi, kuko aha n'iwacu ni kuri kavukire. Nubwo nashimye kuvuga hanze, ntaco, umutima w'umuntu ufise uko ukunda, ya, uko ushima. Ushaka nawe ndabavuge hano? Yego, ni sawa. Ni Happy River, nawe twarayikoze. Okay. Mbe Nikon, c'est vrai uraririmba kandi uririmba neza. Ni gute wiyumvise ati je vraiment iyi talent ndayifise yo kuririmba? Wavyiyumvisemo gute? Ego, nabyiyumvisemo kwanza nk'impano, impano ifatanye n'indoto, kuko igihe cyose impano ije ata ndoto ufise, sinibaza uburyo ushobora kuyikora. Ushobora kugira impano hama ugaca ugira indoto y'aho ugomba kuyihana gushikana. Bo vyanjemwo nyene bidudubiza nk'impano, ndumva bimbujije amahoro, birambuza amahoro kabisa. Nta muhitamo kubikora. Ca mpitamo kuririmba, kuko aho ndi hose ntarabikora naguma ndi yererere yererere, iyo Mana dusengira. Gusa nyene wubahwe vraiment. Bon, warakoze gushira ku gikorwa iyi mpano yawe, kuko urashoboye kandi cyane uriko urateza imbere Murakoze. igihugu cyacu. Mu minsi iza canke mu myaka iza urashobora kubiduza ibendera ry'igihugu cacu mu yandi Igashika ahandi makungu. hantu. Nizo ndoto dufise. Ego, hama Nikon, reka ndabashimira cyane ku mwanya wanyu mwampaye. Sinzi ko hari ikibazo wumva ntakubajije woba wifuza gushikiriza abafanzi bawe canke aba bafasha igihugu, ego. Bo ni mbega Nikon, wifuza yuko leta y'u Burundi izofata mu mugongo abaririmbyi ryari? Kuco bifuza cose gukora nk'uko biri mu bitabo. Bo nifuza ko hatora ingo n'umwaka, kuko dufise byinshi dushaka gukora, tukibuze abadusapotinga. Bo basapotinga mu buhe buryo leta y'Uburundi? Yego, nshaka Basapotinga. kuvuga niko niba nkeneye gutegura ikintu, nkitura kampani kanaka canke muri leta, niko novyita, nkashigikira iciyumviro nk'umuririmbyi w'Umurundi, avuga ati ndi umuririmbyi w'Umurundi, ibikorwa amaze gukora ni ibi, ndashaka munshigikire, mfise concert aha n'aha kugira ngo ibintu bigende neza, mfise ico nshaka guterera mu gihugu nk'umuririmbyi w'Umurundi, bakantahura. Bakabaha n'ama location mushobora gukoreramo. N'ama location. Mushaka. Ego, dukenera, kuko biba bigoye cane. Nkitura ahantu hari igihoteli nitese ukuntu, bakanyakira nk'Umurundi, nk'umuririmbyi w'Umurundi. Ugasanga nta birebire bansabye, bigatuma tubandanye twerekana ca gihugu cacu. Nizere cyane ko bavyumvise. Hama Nikon, sinzi ko wasezera abakunzi bacu ba televiziyo yacu Home TV n'abafanzi bawe, ukagira akajambo bashikirije ubukozi. Neza cane. Kubasezera bisaba ko mpindukira. Reka manze ndabashimire ku bantu mwese mwadukurikiranye. Kumbure ntivyari vyoroshe guheba umwanya nk'uwo mwafashe muriko mukurikirana ivyiyumviro vyacu nk'abaririmbyi b'Abarundi. Ego, hano turi kuri Home World TV, nanje nitwa Nikon the Fire. Ndashaka ndabasabe mugende kuri Nikon the Fire, mukore subscribe, share no ku ndirimbo yanje Bahombora, mugire comment. Ibikorwa bibandanye biduga, mutubwire aho twokosora naho twokongereza, ibintu bibe vyiza kuruta. Turamukoze. Reka ngende ndabahaye n'akapera kanje k'indirimbo yanje Bahumura. Kumbure mumbwira ati uko canke uko. Uwo mwana nkimubona, umutima utitsatsatsa, nibaza nti n'uwo kubaka, nibaza nti n'umwe nashaka. Kumbe nikirara mu birara, gikunda ifaranga kuruta abayakora kora. Akoranya abajama, akabera ikinyenye mu mufuko, bagakora y'amaboko, bakamanika manika. Burya umukobwa w'ibanga ntatubura ngabwiwe ngo atakaze ibanga namba. Hoya hoya, ehe ehe, ngo ukunze ifaranga nawe ugatanga, bakagutatanga, ukisanga mu manga. Sinusu ntiwariye, si igiceri ntiwakoboye, ukitesha agaciro. Biteye agahinda umuvyeyi yavyaye akarera agahingaye. Murakoze. Bakunzi bacu ba Home TV, turabashimiye cyane ku kanya kanyu mwaduhaye. Mwakoze kudukurikirana kandi cyane. Ikiganiro cyacu Home Vibes nizere ko cyabaryoheye kandi rwose turabashimiye. Mwarahezagiwe. Ciao ciao.